بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لبوتي كودكودين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول من مفاشاني إسلامي فقه مغنى دينو مغا خاصة بروغرامي می پروگرام گا اسلامی فقه گا ہریہا باب انشاءاللہ کیویگن دانے ایگے ترے گا طہارتن فشگن طہارت وانے گوئی فینوگے وطر تکن فشگن طہارت وانے گوتا نمادا زکائی رودا ادی حج گا علوکن ادا قرآن گوئی علوگنو میں 10 قرآن اڈویے تو ہریہا کو دینا اڈویے تو مفاد مجلس تک کیمی حقیقتو گا بربس برکات تری مجلس تک مفاد مجلس تک کیمی مجلس تک ملائکہ بیکلون وڑا گنوا مجلس تک ملائکہ بیکلون وڑا گن مجلس تک تبے خودنگے فافا فسے ہوں دی اللہ سبحانہ وتعالی کے حضرتو گا دعاء دنوا حدوانے ہمیا مفاد مجلس تاگو ہریہا کو دین تیون جہن حرم مڈما تیرکا مائکو algonda menna nufenna ita baawar bay mi majlis ga betibi kombay toy malaika be kalunga betibi adi hame gotan algonda mitibi Allah subhanahu wa ta'ala ge gekoltawge terein gekolegga kontanetto miskituga ehemima miskituge adabu tawwes arabboda huriha kudin iskuran jehene ilmu ugermaki ei warabwes maikame algonda men ilme bunefiya ege maana ki kon ilmetto islam diinuge shar'i ilmu e ilmu ugermaki mi warabwes maibegen ma kame kibegen to mai nuammi Allah subhanahu wa ta'ala mi din ufulluga mas'uliyatu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mafahu hawalu kuraba fawa baki ilmu werin ilmu ugenigen ilmu weriyaka mi bebeni Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuraba fawani fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik tibadena gannashe Allah subhanahu wa ta'ala fiyawa haqquen alokome bebe ehen ebbes ilahaku nuwakama ehmima miyati fortamaves Allah subhanahu wa ta'ala alokan kurungwames ekalange denegatun yafam yanani islam diinuge fiqhi ilmu unger makives warabes mativeri kame nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadith kuraba fawani ilmu ungene majlihuga e majlihuga dakka wahaka adu ahalan haziruwa mihaves e majlihuga dakkani kom wahaka etto adu ahalan haziruwa mihayves malaika be kalun emi honna faafu sew mangedi denne omuga emi haves himenigan dakama Allah ta'ala wahiku rabbani innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna illa adqani sujada hamaka shawarun ibami hunge fahun Allah subhanahu wa ta'ala ilmu devvi mi hunna kiyai Allah subhanahu wa ta'ala ya sajida kon ule mi hunne Allah subhanahu wa ta'ala ya sajida kon ule mi hunne adi hamay gota nabiyya sallallahu alayhi wa sallam bayan kodeva fawani man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din Allah subhanahu wa ta'ala ekalanga alutakun kure alaka hewakan irada koffiya islam diinuge fiqhu veriyakamuga mi halabay islam diinuge fiqhu emihaka ungannawa debay adi hame kotan Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuraba fawani shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist Allah subhanahu wa ta'ala heki odigannawaye
ekalaange fiyawa haqqoeken alokame beve ehen evve silaha kunuwakama adi hame gota wal malaikatu malaika bekalunna wa ulul ilmu kombaito Allah subhanahu wa ta'ala ilmu devvi bekalun ilmu devvi mihun adi hame gota Allah subhanahu wa ta'ala wahi rabbani fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun tiaba mihunna nege kantattauge wahaka ahashe kombay karing ilmu weringe karing ehmi maluganu men deenuge ilmu genunima aluganu men karinga mihun ahalane kobahiya mihuni masalegga kihina hiya mikantan onnani ehmi mikanta bunaden eguma kimi mi ayatuge tereyan aluganu men wadegen daane kame insana maruvima emihage kibain heo amaruta kendigen daane tinkame fiyawa ege teren ekkamaki konkametto sadaqatun jariya hinga hunna sadaqate mihak marwiru hori emihage namuga miskite bina koffa e miskituga namadu mihun quraha hindaka mihak kina wani abadu sawabili bibi hunnani mihak hori femmale mihun fembui mattaka femmalen hadafa e walum mihun femboha hindaka kina wani mihaya sawabili bigen dane ei sadaqatun jariyaki adi hamay gota aw ilmi yuntafa bihi ena ettaka manfa qur'ane ilme emiha ettaka manfa qur'ane ilme mihak maruwiru emiha goti ilmu ganifa mistakunnan ilmu ganna difa emistakun ilmun beenun qur'an hida kinawani emihaya sawabu libene miha goti ilmuge wahakata bayan koffa deenuge wahakata bayan koffa fotellifa efotun kinawani mihun fokkima emihaya sawabu libene emiha duniyega nekkamuga wiinamaves adi hame gota ilmu veriyaya sahibul ilmi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitanu fil bahr ilmu genigen hujna kujjaya ilmu gene kujjaya huriha itse kujjaya faafu fuseungadi du'a dannawa hatta al-hitanu fil bahr muuduga ule mastavves kujjaya faafu fuseumangedi dannawa wa innal malaikata la yad'u ajnihataha ridan bima yasna'u malaika bekalunge fiyafuluta ilmu gene kujjaya taka tirikolle kivegen e kujja ungene ilmuge mativere kamo ilmu gene kujjaya malaika bekalun kinen haddawani fiyafuluta tirikollava malaika bekalun maran ihtiram kurabba baye ilmu gene kudinnaki hemma ilmaki mi baravves mativeri ecce nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith kurabani timan kanege faana duniya du kurabbiru timan kanege faana duniya nu kurabme mudatake ekamaku timan kanege faana midu kurabani mi ilme du kurabbe hemi mi ilmu gene kujjam milbeni konche nabiyunge tarikai milbeni nabi be kalung duniya du kurabbi ma be kalunge tarikai milibe baki kombe ilmu gene kudinna mi nabiyunge tarikai libigen dani adi hame gota ilmu werinnaki ei Allah subhanahu wa ta'ala ga hazratuga warad daraja ufligen mabe ilmu werinnaki Allah ta'ala wahayku rabbani yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah subhanahu wa ta'ala tiyaba mihun gatare mativeri kurabbiye ilmu libigen ma mihun daraja takakan ufullewiye hemima ilmu gen makimi ada kametta aram mai kametta ilmu gen maki kaba jawab decche ilmu gen maki mai kametta waravves mai kam ilmu gen maki kiwege mai bani Allah subhanahu wa ta'ala grustaun libe malaika be kalung mi kattaka faafu sewang adi du'a dannawa ekudinna kiyai nabiyunge warithun ehnonto nabiyunge warithun ei hemima waravves mativeri ma begem ma kame ilmu ungenu maki
ilmu ugene majlihaka kujjaku haziru wairu ekujjaku jihene waran adabu eriwan jihene waran maduma tirikamayeku e kiya echen aduwahan tiwen jihene itur kantattaka samalu kan digen nuwane majlihaka ilmu ugene mattaka kujjaku asa furtamma wes e majlihaj jihene salam gowalan assalamu alaikum kiyafa majlihuga misalaka metti majlis peshifa ustadu kiyawade mun dairu ebbes kujjaku ilmuga majliha banna eru jihene salam gowalan adi ustada niwon kamuga wiinama wes jihene salam gowalan bodu majliha kamuga wiinama wes ustadu wannashe bunima kujjaku majliha wannam wani adi majlihan asiya e kujjaku nuwane e majlis nunimene setanun gosgenne daane tay bes kujja barab bodu kamejjehigen barab bodu faana daanjege misala kujjaku gossane efada halatan num wajjiya he kujjaku jihene majli hoga madukuran ilmuga majli hakibege madukuran ekudin Allah subhanahu wa ta'ala ge russeun libegen dati malaike bekon kujjakattaka faafu seun adi du'a dannawati misalaka kujjaku mi diyaiden fahanaya gossa ekujjaku emburi asiya ekujjaku intan jihene kujjakad den ehmege majli hu nikutuma fahu emburi amihaka emihaku intan ekujjakad den jihene ei majlihuge adaben ei isara kujjaku diyei beera gosse kujjaku ay kujja airu fahun amihaku ni etala wade ishinde ehem wejjiya kinan adan jihene kujjaka den jihene kujjage maqamu den jihene ane miha wes jihene kujjaka ihtiram ada ko fa kujjaku intan den ehem bima kujjaku diyei kiyafa kujjage maqamaka nuwane ane kujja aragen adi erikamuga wi nama wes ehem miha ko asi kujja asiya ekujjaka jihene etane raddu kodde etanedde adi mifada majlis tawga warak gina sirru tan hunnane ajlihuga dakkane sirru wahaka tabbes egeto mi huriha majliha genno bay majlis tawga dakkane hingafana kujjage fanatu maran ne dewe kame do kujjage fanatu hingafana maran ne dewe kame kujjaku kimen fenidane wara hitan udaguwa kahla beenunwa kahla manzare fenidane efada kame vejji yaves kinan hadan jiheni ehmi hun karege dakkante kujjage wahaka anu dakkane wahaka jene sirru ko fa babba e kujjaku jihene wahaka sirru ko fa babba inge adu hacce uri akudin adu hante ba e kujjage faratun ehen kujjage faratun hinne utanaswa kame feruna gas e wahaka vessi hene kikuran sirrege gotuga babba ehme majliuga sirruta jihene patta adi hama e gota majlis tawga jihene wara tanawas kon tibe mihar motti wara fasiha ko eves kujjange betta mihar ishidunga datikame neddo idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum ya majlis tawga jihena tanawas kamayako emmenna ishide wena goy onna ige ehmi eves kujjaka tandati wa gotan eves kujjaku amalu ko gennuane ane kujjawe siene etanuga jaga onna ritukan ishide wena goy hamajassaden wara tanawas ko e majlis babaden jiheni adi hama egota majlihuge adaben mi suwalu kurumasha jawab dinuma ehen kudinna wajene fursatu de misalakan ustadu koffane suwale misalakan ilmuge maakkama behe gotun konkamen hiyai geni ekujja jawab difi anekka ustadu ehen suwale kofi ehen kujjaku jawab de man fursatu de inge abode ekujja kanu emmachana kamaliya inge ehen kujjaka jawab nu devejjiya den ekujjako emmachan nagafa jawab den wani nge adui weta emme fatan adui we ehem wima huriha kudin wes jihene ehen kudinnam wes fursatu den ilmuge majlihuge adaben mi ehen kudinnam wes fursatu dinun jawab dinuma adi suwalu kurumam wes ekujjako nun abadu suwalu kuram waniye nge ehem wima huriha kudinnam wes jihene fursatu den suwalu kuruman adi jawab dinuma mi program kommedu hokes nimma fanuni denganna program ngannairu fursatu dibenu huriha kudina be suwalu kuran ustada wakim baddalu kollafa nege chevejjiya ahani enge mihar waragina kudin mi addi ha kudin nuadiya kudin tibiru huriha kudin suwalu kuran majlihu ga vejjiya mi wagutuga suwalu ko shenuni me nimeneta nuni mene midakka wahakata jihena kommes gotaka khulasa ko note kollam wes adi hame gota kujja ko ayre motti dekudin demeduga hus jaagaye bala hus jaagaye mitanuga ishinna kamuga vejjiya jihena midakudin kare ahala koba timanna
මෙතනක ඉෂින් නම් හේ අලගොඩ ඉෂින් නම් හේ මෙතනක ඕකේ හේ එමියා මජලියුක අදබෙන් එයි දෙමීහෙක්ගේ දේතරේක ඉෂින් නකමුක වෙජ්ජියා එදකුදින් දේතරේක ජෙහෙන හුද්දා හොදාලන් තිවන්න මිතා ඉෂින් නම් හේ එංගේ මිහාර මෙතනක මත්ති අංහෙන් කොදින්නා පෙරෙන් කොදින්නා මික්ස් නුවාන ගොත වකි කොරයිෆා එමියා කුජ්ජක වාස මිදේතරේක ඉෂින් නකමුක වෙජ්ජියා ජෙහෙන හුද්දාන් අහාරන් තිමන්න ඉෂින් නම් හේ එහෙමීමා දෙකුදින් දේතරේක ඉෂින් නම් යකි කුරන් ජෙහෙනි හුද්දා හොදන් ඒ කොන්තනක අදබෙන් මජලියුගේ අදබුතන් ඒ ඉල්මුගෙන මජලියුගේ අදබෙන් ඒ එගොතන් හුද්දා හොදාලුමකි අදි හැම එගොතන් මජලිස් නිමෙගෙන් ජිහේන මජලියුගේ කෆාරා කියන් සුබ්හානක අල්ලාහුම්මා බිහම්දික අෂ්හදු අන් ලා ඉලාහා ඉල්ලා අන්ත නස්තග්ෆිරුක ව නතූබු ඉලයික අස්තග්ෆිරුක ව අතූබු ඉලයික කොම්මෙ දෝගස් මජලිස් නිමෙන් අලෝලෙන් එදුආ කියානේ එදුආ ජිහේන හොරියා කොදින් දස්කොල්ලා එගේ එදුආ ජිහේන කියන් මජලිස් නිමෙගෙන් කියා මජලියුගේ කෆාරා දුවා ඉල්මු උගිනේ කුජ්ජාය බසබහුරි අදබුතා ඒගේ තෙරේග ඉල්මු උගිනේ ඉල්මා මෙද කුජ්ජක බහට්ටන් ජෙහ අදබුතා වසීම බහුරි ඒගේ තෙරේග කුජ්ජක ජෙහන කුජ්ජක උගිනේ එච්චකන් ඉහ්තිරාම් කුරන් කුද්දි මියගුනේ ශරුයි ඉල්මු මේ ඉල්ම ජෙහන ඉහ්තිරාම් කුරන් කුජ්ජක ගෙන් කුලේ ෆොන් කුජ්ජක ගෙන් ගොසෙල්ලාලාන තෙම්මීම එල්ලයිනුලාන එෆොන් කුජ්ජක උගලෙන් වර රීතුක බලහට්ටාගෙන් දෝ කීවගෙන් එකුජ්ජක එබ ඉල්මන් ඉහ්තිරාම් කුරේ එකුදින් මේ ඉල්මු දිෆා කුරාන ඉල්මු ජෙහන දිෆා කුරන් කීවගෙන් ඉල්ම ඉහ්තිරාම් කුරුමුගේ ගොතුන් අදි හැමයි ගොත නේගේ එච්චි ජෙන සුවාල කුරන් ඉල්මු ගෙන කුජ්ජා මේ ඉල්මා බෙද පුගෙන ඉල්මා බෙද ජෙහ බහට්ටන් ජෙහ අදබෙන් එයි නේගේ එච්චි සුවාල කුරන් ජෙහන නේගේ එච්චි කී කුරන් ජෙහනි සුවාල කොග්ගෙන් දෙන ගන්නන් ජෙහන අදි හැම කොට 10 කුරන් වෙස් ජෙහන උස්තාදු දේන කුලාහෝග 10 කුරන් බයි ෆිලාවලු හදීස් දේන 10 කුරන් ආයත් දේන 10 කුරන් ඒචි 10 කුරීම ඉන්ෂාඅල්ලාහ් මි සෙෂන් තන් නිවෝනිය වන්නා නදි ඉනාම වෙස් අරබ් බොඩත ඉනාම තංග බොහරි මිස්කිතු ගාවස් ඉන්ෂාඅල්ලාහ් ඉනාම දිනුන් වන්නාන ජවාබ දිමා කුරා කුදිනන් වන්නාන ඉනාම දිනුන් එහෙම හුරියා වාහක ජෙන අඩුවන් තිබෙන් එමියා උස්තාද බේන වෙනුන් එව්වස් කුජ්ජකු මිස්කිතුන් නිවෙගෙන් දායරු ඉනාමනු ලිබි ඔන්නාක හුරියා කුදින්නවස් ජෙන ඉනාම ලිබි ගත මට්ටක මසක් එක් කුරන්ගේ එමිමා අඩුවන් ජෙන වර රංගල මි ඉනාම ලිබි ගත මට්ටක 10 කුරම් වෙස් තේන බයෙන් හදීස්ත ඒ හදීස්ත බහට්ටාන පේරන්ටුන ෆෝන් වාෆ එතකේදී ජෙන 10 කුරන් හිතුන් 10 කුරන් ජෙන නිම්මා ෆෝන්නානේ එයා දෙතර අමල කුර වෙන ගොත එච්චි ජෙන මි හුෂහලා දෙම් වෙස් බයික් හාරිත්තකුගා කොබහයිය ඉල්මු ගෙනුවා බෙහෙ ගොතුන් අයි මා හදීසකි ඉල්මු ගෙනුගා මායිකම බෙහෙ ගොතුන් හදීස් කියා දේ කුජ්ජාය ඉනාම වෙස් එවලිවිගෙන්ද අදි හැම ගොතන් ඉල්මු ගෙන කුජ්ජා එවජේ මුරාජා කුරන් අපදුවස් මේ ඉල්මු මිහාර උස්තාදු මෙන් කියවානි මුන්තා දුවස් එත දුව වෙජ්ජ අනෙක්කාස් මිහම එක්ක මුරාජාවනි ෆිකුහුගේ හොරිහා බාබේ තිකුදින්න කියවදිනීමයි මුරාජා කුරන් එහෙම මි කුදි මි හොන්න බුනදී කියවානුදී හොන්නකම ගවෙජ්ජිය ඉල්මු හදාන්න තේන එමියා කී කුරන් ජේනේ ඉල්මු අබදුවස් මුරාජා කුරන් ජේ ස්කූලුව කියවා එච්චකම ගවීනම වෙස් අබදුවස් සේන දේතරක් ෆිත්ත බලාලා කියවා ෆුරෙච්චි හදානුන් දියනුදී ඉෆහට්ටාරු මට්ටක මුරාජා කුරන් අදි හැම ගොත අමිල්ලා නෆ්සා මෙදවස වජේ අදබතක බහට්ටන් ෆුර්තමකමක ඉඛලාස් තෙරුන් අල්ලාහ් තාලා වහී කුරබනි وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين الله سبحانه وتعالى كلامين على كان كرمكن أمر نكرب إخلاص ترك ما يكون مؤمنوي ورت تديرون جهنا كي كران على ون ميل موجنني وظيفة هو دانتا ميهون أي ملكوجة بنوانتا الله سبحانه وتعالى के रुस्से उन लिबी गत मट्टका एव्वे सारे का मील मोगने गेन्नुवाने मीहुंगे कुज्जा की मलकुज्जा के बुनु मट्टका मील मोगने गेन्नुवाने कुज्जा हुस्से कन मितना दनिये मीहुं दा मितना दा कुज्जा के बुनु मट्टका इनामें होद मट्टका एकाले कुज्जा को एवानी कोन काले कुज्जा का इखलास तेरे कमोगे सिफाने कुज्जा का आदि हमें गोते इल्मो गने कुज्जा वान और तक़वा वेरिवां ए कुज्जा के हिंगु मगवे सिंगन जेने कुज्जा की मी इल्मो गने कुज्जा का कुज्जा को हिंगाफा दार कुज्जा को दाने तब बिम्मती का गुंफा जहाफा कुज्जा के माइम बफैना कुदी मागा दक्कान ताड़ो का तको उदक्कान कीवेगें अल्लाह ताला वह कुराबनी माइम यहां माइम बफैन कुरिमती का माडुमाती रिवाशे एमिया कुज्जा के माइम बफैन के मती का मिया खिलाफ वानता तक़वा के माने के अल्लाह सुब्हानहु व तआला बिरवतिमु
ehmi Allah taala kujjak biruweti wan Allah taala angawa foi kam vejja kujja qur'ane taqwa berumu goton ekujjege hingumu games ekujjege wahaka dekkumu games ekujjak ulumu games ekujjaki mi ilmu gene kujjakkan egene ilmu gene kujja miskitu ka sakara jahaneta no jahane taqwa beruwane kujja enno ilmu gene kujja ustadunna medu wahaka dakkani beadabi kotta no hadi bas bahma dakkane ta no dakkane e kiwegen ilmu gene kujja Allah subhanahu wa taala birweti waati adi hamay gota ugene echake jihene amalu kuran kiwegen ehennoni ilmu gene ungene ilma amalu nukafi amimani munafiqaka munafiqun tibeni qiyamah iddo narakage konta kangeta emme adiga tibeni wararangalo narakage emme adiga tibe baki kombe munafiqun ehme ekujjako ilmu ugenifa ilman amalu nukurmaki ei munafiqun ge sifayen ei munafiqun ge sifa ehme ilma egote jehena ki kuran amalu kuran ehme ma bes kujjako wan ekala hadi kujjaka wegenne ilmu ugenifa jehena ilman amalu kuran e kiyewi echaka jehena amalu kuran handan kolecche adi hama egota mi ilmu ge matiga jehena sabituwan miyadu ekujjaka ilmu egifa maadama ekujjako wan eti du kollagenne ekujjako jehena ekujjage ilmu ge matiga e huri amalu ge matiga sabituwan hunna ekujjak ngoni namadu kuran jeheni wagutugakan hemje ekujjako nuwa namadu wagutun du kollagenne ekujjan engu ilma kiyei kon ilme namada kiyei wagutuga kuran jehalo kamekkan ehme ekujjako namadu fas qur'aneta fahinno qur'ane ekujjakan egijje ekujjake maimba fahinna be Allah taala wahe kuraba fani ki kuran waram maduma tirikon wahaka dakkam mes fala taqul lahumā uffin enno ma miha kurmatiga uffu mi fada invest no bunashe ehmi akujjaku dahaka dakkani ma miha kurmatiya kihine waram maduma tirikon ei kiwegen ilman amalu kurme gotun ilmas amalu ko ilmu matiga sabitu gotun adi hama gota ustazun na bedu sihene waran adabu eriwa ustazun kurmatiga sihene waram maduma tiriko basbonan ustadun fenuniya jehen warabbudan ihtiram kuran ei komme ustad ekkamuga wiinama wes skoola kiyawade ustadun na ustadan ekkamuga wiinama wes adi hamay gota waki kolaka taassubu gennuwan kowado taassubu waki misalaka ustad ibuna gota nuun gotakan ehen ustad kimrani dalil dakkafa notiye dalil miyega rangala gotaki emme rangala gotaki miye ekujjakan emme rangala goti mi kamuga fenijji ekujjanka taassubu aneta timanna behenumi timanna ustadu buni gote hadan bunane ta no bunane ustadu buni goten no onnane abaduwas islam dienuga dalilu timanna fenuni emme warugada dalilaka midalile ehmiya midalila she timanna amal qur'ani dalila ki ei Allah subhanahu wa ta'ala ya ekalange nabiyya bayan koddewa funna goitta ehmiya ebbes kujjako amalen no qur'ani kujjako amilla gotaka ekujjako amal no qur'ani kujjako ustadu buni tiye ekujjako amal qur'ani mi kongotaka daliluge macca ehno emme warugada daliluge macca ngamiya ustadaka taassubu men nonnane mazhabaka taassubu men nonnane shafi'i mazhab she timanna amal qur'ani hanbali mazhab she ko takanno timanna amal qur'ani dalilu emme warugada daliluge macca she inge adi hama gota ustadunnataka jene hew du'a kuran ustadunna tedumago dekkema tedumago saabitu kurawuma ustadunge faafa fusema jehene du'a kuram mesinge adi hama gota anekaya medu sihene warabbodan ihtiram kuran misalakan algona mennayako nukiyawa mihako emihakan neki dane kantan onna goi dienuga algona me kiyewi echen engene ta majlihan hasirnu akujjaka nege neko gos emiha sihene waran adaburi kamayako muamala kuran waran adaburi kamayako emiha jehene emiha jehene kantata for kodden haqqu bayan kodden timanna menna dasse foti mi goda shemiye rangalo gotaki ti rangalo gotaka nune ti misalakan namaz qurani ti rangalo gotaka nune e horiya wahagataka jehene kiyaden adi hama gota efada miha be sihene du'a kodden emiha ko tedumauga sabit kodden ge demiha kataka sihene du'a kodden ehmi manem miha ya emiha rangalo ko nege ni kiya femiha du kollani ta abadu sihene ki kurang emiha ya tedumago dakkan miye rangalo gotaki Nabiya sallallahu alaihi wasallam gari hoga Ibn Abbas warat tuppulu iru warak kuda iru ulove eko ekalege faano fiqhuga warammatiga hunnavi Madinaga fiqhu fuqaha sab'a
ಮದೀನಾಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮೊಳು ಫಿಕುಹಂ ಎಮ್ಮೆ ಮೊಳು ಹೈಬ್ಬೆ ಕಲುಂಗೆ ತೆರೆಗ ಇಬ್ನು ಅಬ್ಬಾಸ್ ಇಮಿನಿ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಇಬ್ನು ಅಬ್ಬಾಸ್ ಇಮಿನಿ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಕೀವೆಗೆನ್ ತುಪ್ಪುಳು ಇರು ಸುರ ಇಲ್ಮ ಬೆಟ್ಟವಿ ಲೋಬ್ಬೆಗೆ ಸೋಬಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಇಲ್ಮು ದೆವ್ವಾ ಫವಾನಿ එහෙම අලගොඬ මෙන් මිහාරෝ කියව මෙවුන ෆිකුහ් කොබා ෆිකුහ් කි ෆිකුහ් කි කොබා ෆිකුහ් කියවන් එහෙම මෙවුන මි හුරියා කුලාස්තාක බරාවර ජීන ගවායතුන් හාසිරවා ඒරොන් එගෙන මි ෆිකුහ් ග අලගොඬ මි කියවා ඉච්චකි කොන්චෙක්කන් ෆිකුහා බෙහෙ ගොතුන් අල්ලාහ්ගේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරබනි මන් යුරිදිල්ලාහු බිහි ඛෛරන් යුෆක්කිහු ෆිද්දීන් මන් අල්ලාහ් මීහකන් hewakan irada kurabwa finama eenayaki ei islam dienuga fiqhur verikkamu galawwa fiqhu verikkamu galawwa emi mi boda nukulai miara echijen daskuran nukulai miara eti mehuna daskuran je echehi noti warak kuda kuda hadis nabiy sallallahu alaihi wasallam hadith kurabani man yuridillahu bihi khairan yufaqqihu fid din man allah subhanahu wa ta'ala mihakan hewakan irada koddebwa fi aki kurabani mihakan ෆිකුහ් වෙරිකන් උගන්නවා දෙවනි ෆිකුහ් වෙරිකම උගා මිහකු ලබ්වනි එමෙ මේ හදීස් කියන දස්කුරන් කියන්නේ කියන රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවිය මන් යුරිදිල්ලාහු බි ඛෛරන් යුෆක්කිහු ෆිද්දීන් මානකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිහකන් හේවකන් ඉරාද කුරවා ෆිනම ඒනාකි ඉස්ලාම් දිනුගේ ෆිකුහ් වෙරිකම උගා ලබ්වය එමෙ ජීහන මියදු මිහෆ්තාගේ ෆිලාහුල් තකුන් ජීහන මි දස්කුරන් ඉංගේ බොඩු ඉනාම ඔන්නානේ ඉංගේ අරබ් බොඩු ඉනාවෙන් ඔන්නානේ අරබ් බොඩු ඉනාව තංගේ බොහොරේ එව ඉනාව ලිබේන මේ චීත දස්කොග්ගෙන් අන්න කුදින්න ඉගේ දස්කොග්ගෙන් තිබියා සුවාල කොල්ලාර ජවාබ දෙවේනේ කොබා හයිය ෆිකුහා බෙහෙ ගොතුන් දස්කුරි හදීසකි කොබා හදීසකි යුෆක්කිහු ෆිද්දීන් වරණකල මන් යුරිදිල්ලාහු බිහි ඛෛරන් යුෆක්කිහු ෆිද්දීන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිහක හේවකන් ඉරාද කුරබ්බා ෆියා එමිහක ෆිකුහ් එමිහකි ෆිකුහ් වෙරියකමුගා ලබ්වය mi fiqh ki den koba arabi bahuga fiqh ki fahummun ki koba engun misalaka dienuga kamaka behe gotun kantan onnagon ekujjakan engumam mi kiyani arabi bahuga fiqh kamen onnagon engun dienuga kamek kura angawa fa onnagon engun mi konche fiqh adi hame gota sharu istilahuga ei ಶರೀಯತುಗೆ ಅಮಲಿ ಹುಕುಮ್ ತಂ ಏಗೆ ದಲೀಲು ತಕ ಎಕ್ಕೊಂ ಎಂಗು ಮಿಸಾಲಕ ಮೀಹಕು ವಿಬುನಿ ತಿಕುದಿನ್ ಕ್ಯಾರಿಗ ನಮಾದ ಹಶಂ ಬನ್ನಂ ಜೆಹನಿ ಮಿಹನ್ನ ಯಕುಜ್ಜಕುನು ಬುನ ಅನುಹು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹಶಂ ಬೆನ್ನವಿ ಮಿತನುಗ ಎಮಿಗೊತಶೆ ಯತ್ತಿ ಯಕುಜ್ಜಕತುಗ ದಲೀಲು ಎಹಮ್ಮೀಮಾ ಮಿ ದಲೀಲಾಗ ಯಕುಜ್ಜಕು දෙන ගන්නාන මීහක විබුනි කීක මීහක විබුනි මි සජිදෙන් ඔන්නන් ජෙහෙනි නික්කුරි ජස්සාගෙන්නේ පහත බලාෂ ඔන්නන් ජෙහෙනි එකොදත ඔන්නන් ජෙහෙනි නෝ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බයන් කොද්දවි කිහින හයි ගුණවරගේ මච්චෂේ සජිද ජහන් ජෙහෙනි එහිම ෆික්හු ගනුනියම මිබාතවස් කියවාන ෆික්හු කියවාන නමාද ඔන්නන් ජෙහෙනි හයි ගුණවරගේ මච්චෂේ ඒ හයි ගුණවන කරි කොබාකන් කියවාන අලගොනවෙන් මේගේ තෙරේක එයි ෆික්හු කි ෆික්හු බෙහිගෙන් වයිබන් බාතකක ඒගේ තෙරේක alokama gule figu alogono men mi class to kewani alokama gule figu hame kane alokan taka gule figu ekane alogono men mi program ga miyogo tak kiyawani ekam figu e babbe ituru baata ka kabbes adu wacce konchen alogono men program ga kiyawani miskido kiyawani alokama gule figu kiyawani ekam kebate himene aida ya gule figu wes aili gitere aida gitere kantatta kurumoga kihinatto amal qur'ani maimba fain kihinatto darinna de tere amal qur'ani darin kihinatto maimba fain na tere amal qur'ani miwes fiqh ge tere ge himene bay muamalat ka gule fiqh fiharaka gosiya kihinatto amal qur'ani viafaritaka kavenya mihuriya kamaka gule fiqh mi himene konchaku muamalat gule fiqh ge terega verikama gule fiqh raisul jumhuriya ge nabun mi bebe fulunge nameduga wali yunge gotuga mi ayyan korave befulun wali yunge gotuga mi amal korave mi ayyan korave befulun ekidan tanan amal korave gawarnarun councilorun mihuriha emmenge wahakatan annane kombawegge terega verikama gule figuhuga adabu dinuma behe figuhu
misalaka kujjaku mihaku wakkan kori wakkan kofiya mihaka demi kon adabetto annani kon figo ke terega adabu dinuma behe figo ke terega ehno eki faafatahu kaffarata mihaku dogu huwa ekkofiya mihaku amala koran jeheni kihinetto annani kon chege terega adaba behe figo ke terega annane ewa hakata adiyame kata bainal aqwami guluntaka behe figo huwa bai इंटरनेशनल गुलुंता एक गांवतका देतर अलवणमें किहिनेत्तो कोंगोतकत्तो मुआमला कुरानी इस्लामी गांवतंग बे काफरुगे गांवतंग बे काफरुंगे गांवतका अलवण कुरवेनी कोम मुआमला तेक्कं मुस्लिम गांवतका वेदु कुरवेनी कोम मुआमला तेक्कं बयान कुरानी कोम फिगु हको बैनल अक़वामी गुलुंतका बे फिगु हको एमी मलगुणे मिपुरु कुराम का कियावानी हुस्सकनी मीगे तेरे फुरतमंगे बाय कोम बाय अलकमा गुले फिगु हम येनने कोम अलकंतका की namadu roda den hajju zakai da hajju zakai guruan kiyo ndam masena alugunda me kiwa babu taw tere himanan den konche namadu roda hajju zakai den kon kame namada rodaya hajja den kon kame zakata wararangalo adi hama egotan alunun kiyawane mihaku maruvima janaza ge kihinetto qur'ani alunun men amali gotun kujjaku hama maruvima onna hem baabwagen e kujjaku hinawa kafun ko waluluma hisaban alunun men katta qur'ani nge ehmi alunun jehen adi me saharaya hisabe besda e kujjaku kihinetto walulani nge mihaku hinumum mesonnana hinawairu kihinetto amal qur'ani maran hajiru fa onna miha detere kihinetto amal qur'ani nge adi hama goto wudu kurame saluna miskito gos wudu kuratana gos wudu kurame das qur'ane miskitu ka namaz kurame saluna das qur'ane janaza kuram mihak maruvima mihak hinawa kafun qur'ane go bes das qur'ane emihak walulairu ego bes das qur'ane ehwima huriya ko den jena kulanganna sahara eddan jehedu ge kujja kunati ade maraddera den komme do kun den kujja go sahara ka online konne sahara kanu ken den do enno ehwima jena komme do kulanganna nge adi hama gotan adabu khulaga behe figo ekujjaku bahatan je adabu erikan amilla nafsa bahatan je adabu tedu erikan mannane hemiya kombawaka adabu khulaga gule do ararangalo dogunu hedum makarunu hedum mihuriha wahakataka bannani adabu khulaga behe ilmuge tereya ehmiya mieduge program hisabu mi nimmalani nge mieduge program huriha kodina inge jawaragina mawlumatuta ඒ චීදිය නෝට කොල්ලන් ගියක් ගොස්සා ඉල්මුගේ මජලිහුග කිහිනැත්තෝ අමල කුරානේ ඉල්මාමෙදු කිහිනැත්තෝ අමල කුරානේ කොබාකම් ෆිගුහ කියවානේ කොන්ජි සෙත්තෝ ජනාසා කුරමස් කියවානේ ගේ එහෙම යති කුදින් මිසාලක කුජ්ජකු මෙවලනේ ගෝයාගෙන් කුජ්ජකු රට්ටිසක එකක් ගොස් දතුරු ගොස් උලනි කොන් කුජ්ජාගේ අහු කෑරි ගොරමියා මරුවච්ච කියන ගදන කඩපත්තානේ එහෙම වීම කුජ්ජකන් ඉංගේන මිතන් නිම්මා ෆදායිරු kihinetto amal qur'ani ekujjaku emiha hinawafa rangalan hinawafa kafun kofa walulan ehenno ehuriha wahake kiyawane ehmiha huriha kodin jehana kulaha gadiyan hajirwa inge tingadi saala isfahake kommetugas kulas peshene hataru gadi vihiga kulas nemen ehmiha mihar hataru gadi vihivi swami mihar ustad mihar kulas nemmalane inge hajiriwas ma kurito jehen rangala balala inge huriha kodinge hajiriwas eba kulahuga naga ehem wima kulahan hajiruan jehena foigennan jehena ehem ya miyadumi das quran din hadis ye hadis ye das quran madamaya inge ustad fonwala parent an eti vai ba inge fonwaliya bonanji e hadis ye das kollan koba hadis kon hadis man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din allah subhanahu wa taala kalang alakan hewakan irada kuraba fiya fiqhu veri kurwaye ehem ya mihar wona fiqhu riwa ehem ma allah subhanahu wa taala alun menna hewakan irada kurabwa fi irada kurabwiya enno allah subhanahu wa taala alun menna hewakan irada kurabwa fi ehem ma mihar wona fiqhu ilmu genen wege ehem ma huriha kudin gadiya jehena hasiruwa note of gennan jehena kula komme dok jehena baweriwa addi 1% kulan hasiru wajjiya kujja kulan hasiri ko akad denno belewen certificate besuri ben inge certificate wasti ben addi 1% hasiru wajjiya nuadiya 1% hajiru egen bodu inam ma hisab mi deveni wes inge ehmiya bodu inam boy 22 kalu se bohori tablet se bohori inam gotu ko shele fa inge ehmima sirru kaffa se bohori waragina ma hakatan ehmima ewa hakata behti sirra kam inge ehmima kaffara kiyama
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.